Non, enfin, franchement, hein, Bonnie, je comprends pas pourquoi ça t'a mis mal à l'aise que je klaxonne ce type. Il était arrêté en plein milieu du virage. Parce qu'ici, on ne klaxonne pas pour un oui, pour un non. Ah oui, mais non, ben là, j'avais une bonne raison. Non seulement il gênait, mais en plus, il créait une situation dangereuse. Non, ici, on klaxonne pour dire bonjour. Toi, tu ne connais personne, eh ben, tu klaxonnes pas. Ouais, et sur le continent, on klaxonne pour dire qu'il y a un danger. Oh, et tu l'entends là, le klaxon ? Tu l'entends, tu l'entends ? Non. Et pourtant, tu es en train de te mettre en grand danger, là. Ah ! Pourtant, ils ont tous klaxonné à mon mariage. Ah, j'aurais dû me méfier, hein. Dai. Salut les copains. Ehi. Depuis quand on est copains ? Nò, quand'ellu dice les copains, vole parlà di noi, sicuru chì. Mais dis-moi, Claude, tu as croisé le chat de Fifi, non ? Non, je me suis rasé, je me suis coupé. Oh Lulù, hè longa, t'aspettemu dapoi 10 minuti. Cù a calma, vai, s'è t'hai a sete, vai à a funtana è ti rigalu. Ma... Ce Loulou, il fait que magagner, hein. Non, à toi i magagna, perchè ceux de Castellaccio, ils les aiment pas en vrai, va. Ils les aiment pas, ils les aiment pas, c'est vite dit, hein. Moi, je les ai vus l'autre soir ensemble à Corte au restaurant. Ah bon ? Pourtant, il m'a dit tout à l'heure qu'il peut pas voir leur gueule. Ah ouais, non, mais ça, moi, j'ai l'habitude à Paris, hein. Les mecs, ils se la pètent virils, mais en fait... En fait quoi ? Et en fait, ils sont joyeux. Ils sont gais. Ah bon ? Et pourquoi faire ? Ah, ça... Bah. Ah. O Ghjò, t'aghju da mette qualcosa? Sì, sì, ùn mette nunda, vai. Eh, va bè, 5 minutes, nò? U mo oroscopu mi predice un omu novu ind'a mo vita. Ah, iè? Digià finita cun Gilles? Mi dicerai, hà duratu ancu abbastanza, nè? È avà ti cerchi un antru innamuratu, cusì in furia, eh? Vai pianu, figliola, vai pianu, eh? Ma chì innamuratu? Ùn sò micca nantu amore, sò nantu travagliu. È vistu ciò chì vo manghjate, hà da accade prestu prestu, eh. Chì? Eri sera sò passate duie canadiane. Iè? Poh, dui pezzoni di donna, grande, bionde, ochji turchini. Iè? Oh, quand'elle anu passatu à a porta, aghju dettu chì una per mè è l'altra per Ghjugiù. Allora, perchè ùn m'hai micca chjamatu? È perchè quand'elle si sò messe à parlà, m'hà tagliatu tuttu. Cumu? Cù u so accentu ùn si capia nunda, oh. Boh, unu paria tuttu Céline Dion. Anderia per Ghjugiù, Céline Dion. È l'altra s'assumigliava à Roch Voisine. Avera per tè. Perchè? Ah, per nunda. Bon, dammi un Canada Dry, va. Ùn esiste mancu più. Ah, ma chérie, bonne journée. Alors là, je suis vraiment énervée, hein. Ah, mais pourquoi ? Il y a une fille qui promenait son chien sur la place du village. Bon, jusque-là, tout va bien. À un moment donné, le chien, il prend, il fait ses besoins en plein milieu. Elle, elle part, l'air de rien. Je lui dis : « Oh, la crotte, c'est moi qui vais la ramasser. » Tu sais pas ce qu'elle me répond ? Tu sais pas ? « Si vous voulez. » Non, mais tu te rends compte ? Et alors, tu l'as ramassée ? Mais Claude, c'est pas la question, hein. C'est un manque de respect, c'est tout. Donc, tu l'as pas ramassée ? Oh, Claude, basta ! Ah, tu l'as ramassée, va. Claude ! Moi, j'essaie de comprendre. Cumu sì? Va bè? Ah, va bè. Oh. Ma sai, tutte ste buciate chì correnu per u paese cumencianu à faticà mi. Chì buciate? Perchè, ùn hai intesu nunda? Ah nò, nunda, nunda. Senti, voli ch'o ti metta appena di musica? Oh, aghju l'ultimu di Mylène Farmer. Ah, oh, Mylène Farmer, oh, ma lascia corre, oh. Ah, preferisci forse à Elton John o Dalida? O Bilal, o puru u DVD di Dave? Torna u bouquet! Ùn guagliate mai! Darsi cù e donne. Chì di mieux? È eiu aghju un carri d'agnò à u fornu. Ma tù sì scema, nò? Scema, scema. Ti facciu una... Allora, u to appuntamentu cù u to metteur en scène, contami. È bè, nunda. È eiu chì spirava di piaceli appena. Hè vera chì hè bellinu, eh? Sì sicura chì ùn ci hè nunda à fà cun ellu? Nò, aghju invitatu tutta a squadra stasera. Hè stunante, ti manghja cun l'ochji. Hè per què chì tù entri dighjà, sì ghjilusa. Aviamu da esse una decina stasera, vedi? Ma s'era scurdatu d'invità l'altri. Allora eru sola cun ellu, c'est un peu gênant, vedi? Allora mi ne sò andata. Quoi? Nunda, lascia corre. Voilà. O Paulò!